O, gorngv deix waac bun mbuo muoz-doic muangx. Yie mbuo mingh huaav, wuov ninh nyei Jaa Ngingv nyei dorn doqc jopv sou daaih, ninh mbuo zoux deix ninh mbuo nyei wuov party, ninh maa mbuo norm fu'jueiv maaiz ga'naaiv daaih. Liuz nor yie mbuo yiem gau biauv yuoqv gau, yiem maiv duqv aqv, cuotv gaengh ka'lauh daaih, mbiouh mbiouh nyei, dorh jienv mbie dorh jienv diuv cuotv ka'lauh daaih hopv. Hitv naaiv laangh deix aqv, hitv naaiv laangh deix dien aqv, mba'hnoi sai-gorngv aqv nor ninh mbuo heuc, baac haiz nziaauc maiv haih gaux lorqc, mbuo muoz-doic mbuo mangc. Maaih deix mbuo gorngv mienh lunx mienh, mienh gox mienh, haaix nyungc yaac njien-youh nyei, mbuo mv dungx hnamv nzauh. Gorngv mbuo buatc lunx mbuo hnamv, oix lunx hnamv nzauh nor, dungx mv dauh naaiv oc, taaih la'maah. Ninh zorqv mbuo nyei mbu'jorngx buix jienv. Ih zanc norm mbu'ziux naaiv se benx phone nyei mbu'ziux oc, mbuo muoz-doic aac. Haih nqaapv fangx nyei, haih record mienh nyei oc, norm mbu'ziux naaic. Ninh oix longc haaix nyungc mbuo nqaapv daaih hnangv mbuo phone nor, norm mbu'ziux naaic. Dinh hnoi lauh yie maaiz norm loh. Yie maaiz norm daaih dorh jienv mingh taux yie dangh jienv mbuo gorngv hnyouv yie daaih zouv atv jienv liuz mbuo gorngv gunv gorngv aqv, gorngv baac liuz yie daaih duqv daaih nyei orqc. Buatc haaix nyungc mangc haaix nyungc daaih buatc nziaauc orqc. Liuz maaih mienh yaac dorh jienv ga'naaiv la'haaix daaih maaic yie, sa ninh souv jienv naaiv aaux norm fangx. Naaiv yie mbuo nyei guaax fun orqc, yie naaiv gouv nyei fun, za'gengh haic hec fun hnangv. Yie mbuo mingh haaix daaih caux jienv mingh buonv orv nyei, mingh mbatc mbiauz nyei daaih caux jienv ninh mingh oc. Taux liuz naaiv se hnyouv ndaauv nyei, mingh haaix yaac caux jienv ninh mingh. Longx hnyouv nyei mbuo, mv lauh yie mbuo aengx mingh mbatc mbiauz loh, mbuo muoz-doic. Benx zuqc wuov biauv ninh mbuo bungx duqv nzung hlo haic orqc, maiv haih longc ninh mbuo nyei. Yie se daaih gorngv waac naaiv bun mbuo gorngv muoz-doic hiuv gorngv duqv haiz hnangv lorqc. Naaiv mbuo yiem haaix yaac daaih mbuo muoz-doic yiem haaix mbuo mienh muoz oc. Longx hnyouv jiex mbuo duqv mangc ga'naaiv zueiz nzorh nzengc naaiv daaih. Wuov, meih nyei dorh jienv diuv dorh jienv mbie daaih hopv. Mv dauh naaiv faix nyei dorn oc, mv gaengh maaih auv mv dauh aac. Gaengh maaih auv, mv gaengh longc auv haaix dauh diqv dorh lorz ninh. Ok. Daaih mbuo mienh benx sai sotv-sotv, sai sotv-sotv gorngv ninh longc auv mborqv ngongh bun ninh nor. Mbuo mangc gaax, muoz-doic haaix dauh longc auv nor mbuox yie maah. Ninh mbuox heuc hnyouv nor? Queen Bee. Oh, Queen Bee. Gengh se nzueic haic niaa. Caux jienv ziux daaih jiu dorn aqv. Gengh nzueic diex. Queen Bee nor. Queen Bee ni, yie mbuo Queen Bee mangc gaax. Very good. I love it. Happy, happy. Thank you, thank you. Mbuo meih hlopv jienv meih nyei baby liuz mv maaih, mv duqv duqv hnaangx nyanc aqv. Lorz dorngx lorz mbuoqc bun ninh yiem jienv liuz lorz hnaangx nyanc. Lorz hnaangx nyanc. Deix naaiv. Nyanc loh, yie daaih nziouv nyei. Yie daaih nziouv nyei. Nyungc zorqv deix, nyungc zorqv deix seix mangc gaax. Son, you came? Where's May?